Helo, Lois ydw i. Heddiw dwi'n mynd i roi fy 8 awgrym pennaf ar gyfer gwneud y mwyaf o gynhadledd UCAS, felly bydd echreuwn i'r cyfri. Mae pob stolyn Prifysgol yn rhoi pamffledi allan, y prosbectws a hefyd pethau am ddim, fel powerbanks, beiros a poteli chwaraeon. Felly, dewch â bag mawr i ddal yr holl pethau, credwch fi fydd llwyth, ond bydd y cwbl am ddim. Dwi ddim yn deud i wisgo disiad ymarfer corff, bydd rhaid cyrraedd milltiroedd, ond mae angen gwisgo disiad a sgidiau cyffyrddus wrth gerdded o gwmpas y cynadleddau yma. Fe na ddim digon amser i fynd i stondin pob prifysgol, felly bydd rhaid cael syniad am y cyrsiau sydd o ddiddordeb i chi. Edrychwch i weld ym mha brifysgol mae'r cyrsiau hyn a gwneud yn siŵr fod y prifysgolion hynny yn dod i'r gynhadledd UCAS. Fe fyddwch chi'n cael llawer o wybodaeth ar lafar ac yn weledol. Felly, mwyn peidio ag anghofio unrhyw beth, dewch â beiro a papur i ysgrifennu nodiadau, ond dim ond am y pethau sy'n bwysig i chi. Maen nhw'n ffordd dda iawn o weld beth sydd gan brifysgol i'w gynnig, a fe gewch wybodaeth am y pethau pwysig, fel cyllid myfyrwyr, ysgrifennu datgennau personol a mwy. Dim ond i'r brifysgolion sydd o ddiddordeb go iawn i chi y ddylech rhoi unrhyw fanylion a gwybodaeth amdanoch eich hun, neu bydd mewnflwch eich e-bost yn gorlenwi. Yn y digwyddiadau hyn, bydd gyda chi gyfle gwych i holi unrhyw beth i staff y brifysgol o'ch dewis, o fanylion am y cyrsiau neu am fywyd myfyrwyr. Gallwch hyd yn oed ofyn iddyn nhw am ragor o fanylion am ysgoloriaethau, llety, cysylltiadau teithio, cymdeithasau ac yn y blaen, peidiwch bod yn swyl os yw'n bwysig i chi, gofynnwch. Da chi'n cymryd y camau cyntaf at wneud dewisiadau gyrfa, eisiau fod hynny'n swnio bach yn ddychrynllyd, ond fe fyddwch chi'n iawn. A dyna ni. Diolch yn fawr am wylio, hoffwch y fideo hwn, ac os ydych chi eisiau rhagor, cliciwch y botwm subscribe. Welai chi eto.